ha kwagui ha bai baksa phobjagui langma chonai chidok umurni Dinesh D nukhungo thangka Montri Animesh Montri Animesh no nukheno nukhuni bororok bono kabagui kaplaikha Montri Animesh bo nokni bororokno khairokma tei hamjakma yafarka tei amo bai baksa Montri Animesh nukhuni borokno kogrui kabukha bini sajlani langma kifili rimai nefano bini kathar samungrogo chubanai tei borokni nukhung dera mani aborokno chubanai hinui sai khnaraka Montri Animesh nainaidi bahike o charai ha kwagui nei nok bai baksano hao phobjagui kalai thikya